dyma ni wedi cyrraedd 2018. A mae yna flwyddyn yn ymagor o'n blaenau ni. Ac i ni fel annibynwyr mae hi'n mynd i fod yn flwyddyn hynod o ddiddorol a chynhyrfus. Am y 6 mis cyntaf, da ni'n mynd i fod yn gwneud y trefniadau ynglyn â dathlu glaniad cenhadon yn Madagascar. A pha 9 mis Mehefin, mae'n bosib fydd yna dros 100 o bobl yn dod o Madagascar yma i Gymru i ddathlu yr achlysur yma hefo ni. 200 blwyddiant taith y cenhadon o Geredigion. Mae yna gymaint o bobl sydd eisoes wedi gwirfoddoli ar gyfer y gwaith yma. Da ni'n diolch iddyn nhw, da ni'n gwerthfawrogi hymdrechion nhw ar gwaith maen nhw'n wneud yng Ngheredigion ei hun a hefyd trwy amrywiol gwyllgores gyda ni'n trefnu gwahanol agweddar y pethau yma. Ond unwaith fydd hynny drosodd, mi ydyn ni yn symud ymlaen wedyn i weithgarwch arall. Mi fydd cynllun y ffordd yn mynd yn ei flaen, mae hynny yn gynhyrfus. Mae gyda ni gynllun datblygu medra bachgen ifanc yn cael ei hyfforddi yng Nghaerdydd. Mae gyda ni Eisteddfod Genedlaethol hefyd yn y brifddinas pan ddaw i. Dwi bob amser yn edrych ymlaen at honno ac at gael bod ym Mhabell yr Eglwysi a dwi'n gobeithio bod chi'n dod iddi. Gyna yn mis Medi wrth gwrs a mae'n nghyfnod i fel ysgrifennydd cyffredinol Undeb yr Annibynwyr yn dod i ben. Ac wrach mae dyma un siawns i mi felly dweud gymaint yr ydw i wedi mwynhau y blynyddoedd yr ydw i wedi bod ynglyn â'r gwaith. Dwi'n hynod o ddiolchgar i gymaint o bobl am eu cefnogaeth, am eu hanogaeth ac am eu dealltwriaeth mewn cymaint o bethau. Dwi wedi cael cyfleoedd i wneud bob math o bethau a wedi mwynhau y cyfan i gyd. Dwi'n mynd dweud bod pob peth wedi mynd fel ac yr o'n i'n dymuno bob amser. Tydi bywyd i felly. Be dwi'n dweud ydy, fy mod i hyd yn oed ar amseroedd anodd wedi famgylchynu gyn bobl ardderchog iawn a dwi'n diolch amdanyn nhw. Fy ngobaith i ar ddechrau'r flwyddyn fel hyn ydy y bydd Undeb yr Annibynwyr bod o hyd i olynydd i mi. Dwi'n gobeithio y bydd yr olynydd hwnnw ne honno y byddan nhw yn ymgymryd ar gwaith hefo brwdfrydedd pan ddaw yr amser. Does dim eisiau neb betruso ynglyn â'r dasg sydd i'w cyflawni. Mae Duw o'n plaid ni, mae o'n cynnal ni, ger syndod i lawer o bobl, mae o'n bedithio ni hefyd. Dowch hefo ni i weithgarwch y flwyddyn bwysig yma yn hanes ni, a mae Duw hefo ni bob cam.